Gue udah gak sabar pengen nikmatin tubuh lu. Hei, kurang aja tuh! Kamu orang apa-apa? Apa-apa. Ya, pakai jas Eka aja. Mau ikut pulang? Eka anterin. Tuh. Mampus gue. Hampir aja gue dibedil sama tukang benih. Lu kira babe lu percaya apa? Lu tuh nyaris diperkosa. Terus ditolongin main di Belanda. Demi Allah, Be. Ay kagak bohong. Beneran ay diperkosa. Nih, lihat baju ay nih, Be. Ah, tetap gua gak percaya. Biar kata lu bilang baju lu robek, tetap gua gak percaya. Hei, Munir, denger ya. Gua paling gak suka kalau anak perawan gua dideketin me orang yang gua demen. Mendingan sekarang lu pergi deh. Kalau kagak gua bacok lo. Baik, ik pergi, ik akan pergi. Tetapi, ik masih mau minta maaf dulu. Kalau kebaikan ik ini telah mengganggu kehidupan Bapak punya keluarga. Ah, udah pergi sana lo. Pamit dulu ya, Dasma. Tuan Menir. Dasmi. Babe jahat. Babe emang gak pernah ngertiin ayah. Dasime, Babe bukannya nggak seneng lu bergaul sama laki-laki. Yang Babe nggak seneng lu bergaul sama itu Menir. Lu tahu kagak? Yang namanya Belanda itu nggak bisa dipercaya. Be, dia itu beneran nolongin ayah, Be. Ayah kagak bohong, bener. Hah? Peduli setan dia menolongin lo. Yang namanya Belanda tetap aja Belanda. Ayah bingung deh sama Babe. Babe yang bilang sendiri. Babe yang ngajarin ayah supaya berterima kasih sama orang yang udah nolongin ayah. Mama, malah sekarang Babe yang nyuruh dia untuk pergi dari sini. Kan kasihan Menir, Be. Hah? Tetap aja, gua nggak percaya. Lu kagak ngerti ya? Lu tahu kagak? Mereka itu setan semua. Bisa aja, Pan, semua rencananya diatur sama dia, sama Belanda. Lu kudu dengerin ya apa kata orang tua. Kalau lu nggak dengerin kata orang tua, lu mau jadi apa ntar? Hah? Mami, kenapa sedih? Tidak ada apa-apa, Papi. Mami cuma sedih memikirkan nasib kita. Mami mikir apa? Papi, sudah 5 tahun kita menikah. Sampai sekarang, Mami tidak punya anak, Papi. Mami sedih. Nanti kita tidak punya penerus keturunan. Nee, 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 nee. Mami tidak boleh berkatakan begitu. Mami bukan tidak hamil karena tidak bisa, tapi karena belum. Tapi, Papi... Oh, jangan bicara yang tidak-tidak aja ya. Papi punya usul. Bagaimana kalau Papi nyari nyai seperti Van Inhof? Nee, Papi, nee. Mami tidak setuju. Mami tidak suka Papi ikut-ikutan sama mener-mener lain punya nyai. Mami tidak rela Papi punya nyai. Mengerti, Papi? Iya, Mami. Ingat ya, Papi. Kalau sampai Mami tahu Papi punya nyai seperti Van Inhofer Velen itu, Mami lebih baik pulang ke Nederland. Mami tinggalin Papi di sini. Nee, nee, nee. Jangan tinggal Papi di sini. Nee. Alsjeblieft. Baik. Tapi awas ya kalau Papi macam-macam. Iya, Mami. Babe benar-benar lelaki yang bertanggung jawab. Dan begini nih yang pantas untuk pernikahan gue. Kasime. Lu udah sholat isya belum? Belum, Be. Masya Allah. Udah malam begini, lu belum sholat isya. Malah bengang-bengong kayak perawan kagak laku. Udah sholat sana. Iya dah, tapi bentar lagi ya. Gua ngajarin lu jadi benar. Iya, Be. Perawan, gua bilangin, nyenengin hati. Udah sholat sana. Ini Edward. Dasma. Kamu tidak apa-apa, Dasma? Sakit, Menir. Wow. Kamu harus ikut-ikut ya. Wah, lukanya harus diobati. Mau kemana, Menir? Ikut saja. Kita harus obati lukanya, ya? Kagak usah, kagak apa-apa kok. Ntar diliatin sama orang kagak enak, Menir. Lagian kalau Babe tahu dia pasti marah. Tidak apa-apa, ikut saja. Kita harus diobati lukanya. Yuk, ayo kamu. Ini air angetnya, Menir. Terima kasih, Mak. Mak boleh kembali ke belakang sekarang, ya? Ya, saya permisi dulu ya. Makasih, Mak. Aduh, pelan-pelan, Menir, sakit. Bagaimana? Sakitnya udah hilang? Sakitnya udah hilang? Udah lebih baik. Kamu sekarang lagi istirahat dulu. Nanti Ek akan antar kamu pulang ke rumah ya. Jangan, Menir, jangan. Kenapa tidak? Nanti kalau Menir anterin Ayah pulang lagi, Babe marah kayak kemarin. Mendingan Ayah pulang sendiri aja. Jadi kamu benar nggak mau diantar? Oke, kalau kamu mau begitu, ya Ik tidak bisa maksa. Dari mana aja sih lo? Anak perawan tengah dibolong begini baru balik. Maaf deh, tadi Ayah sempet jatuh. Makanya kaki Ayah tadi sempet diobatin dulu sama temannya Ayah. Siapa itu orangnya? Itu Menir Edward. Bukan Be, bukan Menir Edward. Ada temannya Ayah si IP. Ingat kan Babe sama dia? Muka gila lo. Belanda lo kata temen. Dasime, lu udah jadi nyai-nya sampai dia lu kata temen, begitu? Hah? Kagak, Be. Kagak, bukannya Menir Edward. Lu jangan ngibulin gue ya, ntar kualat lo, mau lu masuk neraka. Kagak. Udah gue bilang lu jangan deket-deket lagi sama itu Belanda. Nggak juga dengar kata orang tua. Apa lu mau ikutin penjajah? Lu mau jadi ikutin penjajah begitu? Mau jadi pengkhianat? Begitu, ha? Kagak, Be. Lagian Aye kan kagak ada urusannya sama begituan. Apa lu kate? Nggak ada urusan sama begituan. Dasime. Lu ini lahir di tanah ini. Lu bilang nggak ada urusan sama begituan. Ingat ya, lu sekali lagi deket-deket sama dia, gua kawinin lu sama si Sadili. Iya. Iya. Makanya kalau orang tua ngomong tuh dengerin. Rohaya sayang, apa kamu orang bisa pijit ek? Tentu aja, Menir. Coba sini. Ya, sakit sekali di sini. Makanya Menir, jangan kecapean. Ini uratnya pada tegang semua. Kalau tegang di sini enak. Ah, Menir bisa aja. Masa mau main tegang-tegangan di siang bolong gini? Kenapa tidak? Ek sama kamu orang main tegang-tegang. Seperti enak ya? Ah, malu ah, Menir. Ayo, Rohaya. Ah, Menir malu ah. Dipilih aja, Menir. Edward? Van Inhof, jangan bikin kita malu ya. Nanti dilihat sama penduduk. Tapi Edward, Ek kan lakukannya sama Nyai sendiri. Meskipun dengan Nyai, itu sama saja dengan orang memalukan Nederland. Edward, kenapa Nederland harus malu? Kejadian seperti ini, hah? Sudahlah, mungkin kamu orang tidak perlu membesarkan masalah ini. Ek bisa menyarankan, kamu orang harus punya nyai, biar tidak perlu serius. Van Inhof, perkenalkan, ini teman saya. Van Hof. Dasime, Menir. Dasime, Rahaye. Hebat kamu, Edward. Kamu bisa pilih nyai cantik. Ini dia belum nyai, Ek. Apa kamu bilang? Dia belum menjadi nyai. Apa kamu bilang? Edward, kamu orang jangan malu, ha? Van Inhof, dia benar belum nyai, Ek. Betul, Dasima? Betul, Menir. Sekarang kan ayah harus pulang. Ntar kalau kagak Babe bisa marah. Ya Menir, ayah janji dah. Ayah bakalan nyerahin keperawanan ayah ini cuma buat Menir seorang. Tapi jangan malam ini ya. Nanti kalau ketahuan Babe ayah bisa dimarahin. Apalagi Menir. Menir nggak marah kan? Nee, ik tidak marah. Lagi pula, Kamu memang benar kan? Udah malam dan tidak mau dimarahi sama Babe, ya kan? Menir sabar ya. Suatu saat Aye pasti bakalan ngasih segala-galanya ini buat Menir. Ya. Oi, ik antar kamu pulang ya. Jangan Menir. Ntar kita berdua bisa dimarahin lagi sama Babe. Ah, tidak apa-apa. Biar Ek saja yang omong dengan Babe. Ya. Sini lo! Sana kurang ajar. Lu anak gua kan? Kalau lu masih nganggap gua sebagai babe lo, lu jangan ngumpet sama tuh Belanda. Sini, cepat sini. Menir. Masya Allah, Dasime. Nggak pernah nurut bener sama orang tua. Bandel amat sudah dibilangin, capek gue ngebilangin lo nih. Kalau gue samperin negara gue. Hei, jangan Babe, jangan. Dasma sama sekali tidak bersalah. Ik yang salah. Hei, gue mau di jalan. Pergi dari sini lo. Jangan ikut campur urusan gue. Tapi Babe, Ik tidak akan pergi kalau Babe berjanji tidak menyiksa Dasma. Hei, gua mau nyiksa kek. Gua mau apain kek ini anak-anak gue? Urusan apa sama lo? Sekarang gue minta lo pergi. Kalau kagak, gue bacok lo. Babe. Ayo janji, Be. Ayo nggak bakalan ketemu sama dia lagi, beneran. Janji. Percuma lu janji sama gue. Besok juga lu ulangin lagi. Lu mana pernah dengar kata gue sih? Baik, Babe. Ik yang salah. Ik minta maaf. Ik permisi dulu ya, Pak. Pergi sana. Goedenavond. Selamat malam. Kom op, we gaan. Dasar anak kurang ajar lu ya. Be, ayo mohon ampunan, Be. Ayo janji demi Allah, ayo nggak bakalan nemuin dia lagi, beneran. Lu anak gue satu-satunya, Dasime. Lu kalau nggak nurut sama gue, nurut sama siapa lagi? Lu mau jadi apa sih? Iya, Be. Ayo minta maaf, saya janji ayo nggak bakalan ngulangin lagi. Udah diem. Sekarang begini aja. Kalau memang lu udah nggak tahan, tak gue kawin lu sama si Sadili, adanya si Rojali tuh. Ngerti nggak lo? Jadi maksud kedatangan Pak Haji Mansur ke rumah ini dalam rangka mau ngawinin Dasime anak Pak Haji sama adik aye, Sadli, gitu Pak Haji. Benar Rojali. Makanya gue mau nanya sama lo. Kira-kira lu seneng nggak kalau adik lu gue kawin sama si Dasime? Kalau aye sih tergantung Sadlinya aja Pak Haji. Kalau emang dianya udah demen, ya aye tinggal ngikutin aja, ya nggak? Nah, gimana lu, Li? Kira-kira mau nggak lu ngawinin anak perawan gue? Jawab. Ditanyain kok diem aja. Aye sih mau-mau aja Pak Haji. Tapi apa dia sih mau Maye? Ah, dia sih terserah apa kata gue. Kalau gue bilang kudu kawin sama lu, dia mesti nurut. Coba-coba aja dia kagak nurut. Berarti dia ngelawan sama orang tua. Ya? Nah, lu tahu kan hukuman Tuhan? Kalau sampai anak ngelawan sama orang tua, hukumannya apa? Durake dia. Tapi Pak Haji, bukannya itu namanya pemaksaan Pak Haji. Kan kasihan Dasime kalau dikawin paksa Maye. Lagian belum tentu Dasime mau Maye Pak Haji. Udah deh, lu nggak usah mikirin yang begituan. Yang penting, gua jamin dia tuh bakal suka sama lo. Pokoknya gini aja, Lili. Kita langsung aja kawinin dua orang ini. Terserah Pak Haji aja gimana baiknya. Kalau perlu besok kawinin, ayo jabanin Pak Haji. Hah? Nah, sekarang dari mulai hari ini si Dasime nih gue bakal pingit. Gue mau sekap dia di rumah, biar dia nggak kelayapan lagi, ya. Sampai nanti hari pernikahannya. Kalau gitu diminum dulu deh, Pak Haji. Iya. Aye kagak mau kawin sama Sadli. Aye kagak cinta. Aduh, pelan-pelan Menir, sakit. Aduh. Bagaimana? Sakitnya udah hilang? Menir Edward, Aye datang. Aye mau nyusulin Menir aja dah. Sekarang mendingan Aye pergi dah dari sini. Aye mesti kabur. Maling lo! Kayak gila lo! Lo udah sih, Mei? Ini apaan tuh? Buntelan? Oh, jadi lo mau kabur dari rumah ini? Masuk ke dalam lo! Masuk! Ampun, Be. Gua kata masuk, masuk! Cepetan masuk! Ampun! Kibas lo! Masuk nggak? Iya, iya. Ngajar lo ya! Ngumpet-ngumpet dari gue, mau kabur ya? Dasimah, gue udah nggak mau ngomong lagi nih Melo. Gue udah capek. Cuma gue mau bilang Melo nih, kalau lo sampai kabur lagi dari pernikahan ini, lo gue ada anggap sama juga sama tuh Belanda. Lo gue udah anggap kafir. Dan satu hal lagi, lo udah gue nggak anggap sebagai anak gue sendiri. Be, Aye kan udah besar, Be. Aye udah tahu harus ngejalanin yang mana buat hidup Aye. Memang lu udah gede, lu bisa nentuin jalan lu sendiri. Tapi ingat ya, Dasime ya, lu anak perawan gue satu-satunya. Lu masih tanggung jawab gue sebelum lu nikah sama si Sadli. Pokoknya gue gak mau tahu, lu kudu nurut sama gue. Selamat siang, Babe. Siapa lo? Gua nggak kenal Melo. Lo kan Belanda, bukan golongan gue. Maaf ya, Babe. Ik bukan di sini karena mau mengganggu acaranya. Permisi. Ih, sana. Menir. Ada apa, Roy? Ayah? Ini Ayah cuma mau ngasih surat dan Dasime untuk Menir. Menir, Ayah permisi dulu ya. Ayah mau langsung aja, mau ngadirin kawinannya Dasime. Silakan, Roy, Ayah. Permisi, Menir. Terima kasih, Ayah. Yuk. Bang Haji Mansur. Bang Haji yang mau ngawinin. Begini aja Pak Penghulu, semua ini saya serahin sama Pak Penghulu deh. Kalau gitu, ayo terima ya. Tangannya beli. Sadli bin Manap, saya nikahkan kamu ke Dasima binti Mansur dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan satu buah kitab suci Al-Quranul Karim. Dibayar tunai. Saya terima nikahnya Dasime binti Mansur dengan mas kawin yang tersebut dibayar tunai. Bagaimana, Sa? Tunggu. Ayo kagak terima. Astagfirullahaladzim. Dasime, lu ngomong apaan sih barusan? Maafin ya, Be. Tapi Ayo kagak bisa nikah sama Sadli. Ayo kagak cinta sama dia. Ayo cuma cinta sama Menir Edward. Dasima. Dasime. Dasime. Pak Haji gimana, Pak Haji? Dari ufuk timur hingga ke ujung barat, terukir dengan indah. Dasime, ingat ya, lu dengar kata babe lu nih. Kalau sampai lu berani ikut tuh bule, mulai hari ini lu gua anggap kafir. Bahkan gua anggap lu, gua nggak bakal anggap lu sebagai anak gue. Maafin Ayah, Be. Tapi Ayah kagak cinta sama Sadli. Ayah cuma cinta sama Menir. Nggak bisa. Pokoknya biar bagaimana juga nggak bakal gua maafin lo. Sampai gua mati juga nggak bakal gua maafin lo. Dasime! Menir, sekarang Ayah udah siap jadi nyainya Menir. Apa kamu bilang? Kamu orang udah siap untuk menjadi nyanya Ik? Tadi dokter punya pesan kalau mami tidak bisa punya anak. Bagaimana ini, Papi? Bagaimana caranya biar kita bisa punya anak, Papi? Papi? Oh, maaf, lagi melamun. Papi, pikir apa? Papi lagi mikir. Papi mau punya nyai ya? Kok? Mami tahu? Mami ini istri Papi, and Mami tahu apa yang ada di pikiran Papi. Jadi, Mami izinkan Papi untuk cari nyai. Tapi ada satu syaratnya, Papi. Apa itu? Kalau nyai itu punya anak sama Papi, anak itu harus buat Mami. Dan nyai tidak berhak untuk anak itu. Oke? Kalau itu sih, Ayah nggak masalah, Menir. Yang penting, Menir mau ngejadiin Ayah nyainya Menir. Menir? Ada apa, Dasma? Menir setuju kan kalau Aye jadi nyainya Menir? Menir, saya udah coba nyari perhiasan ini di pasar, tapi yang dapat cuma cincin doang yang begini, Menir. Tidak apa-apa, yang penting ini dulu. Nanti kita bisa beli gelang sama kalung nanti aja ya untuk Dasma. Maksudnya semua perhiasan itu nanti buat Ayah, Menir? Ya Allah, untuk siapa lagi? Siapa yang barusan mau jadi nyai? Dan kamu mah dari sekarang harus panggil Dasma Nyai Dasma. Saya Menir. Sekarang, villa ini sudah menjadi milik untuk kamu, Dasma. Ik serahkan untuk kamu karena kamu mau menjadi nyai, Ik. Ya kan? Ik ini adalah penghormatan untuk Anda, ya. Jadi, kamu jangan melalaikannya. Villa ini beneran buat Ayah? Gimana Dasime? Enak kan jadi nyai? Ya meskipun kita cuma jadi simpenan, tapi semua kebutuhan kita dipenuhin sama menir kita. Kalau gue sih nggak mikirin ke situ. Maksud lo? Gue ngelakuin ini bukan karena harta, tapi karena gue beneran cinta sama dia. Nih, kalau misalnya ada yang nanya siapa cinta mati gue bakalan jawab Menir Edward adalah cinta mati gue. Muka gile lu, pakai cinta mati segala lagi. Ya, gimana dong? Emang gue beneran cinta mati sih sama dia. Ya, Dasime, apa lo kate deh. Yang penting nih sekarang, lu udah jadi nyainya Menir Edward. Ya, Pan? Papi, apa itu papi punya nyai sudah hamil? Belum, tapi papi sudah ajak dia ke dokter, tapi katanya dokter dia belum hamil. Bagaimana ini ceritanya, Papi? Sudah berapa lama ini dia belum hamil juga? Jangan-jangan nanti dia seperti Mami, tidak bisa punya anak? Ya, Papi bingung juga. Tapi mungkin Papi nyari nyai baru. Nih, Papi tidak bisa begitu. Hamili dulu ini nyai satu ini, nanti baru kalau 1 tahun belum juga hamil, and then Papi bisa pikirkan cari nyai lain atau tidak. Tapi tadi Mami bilang Dia udah tidak sabar lagi. Ya, memang Mami tidak sabar, Papi. Tapi kalau Papi belum apa-apa sudah mau cari nyai baru, saya tidak setuju. Mengerti itu, Papi? Ya, Mi. Iya. Muntahin aja, Nyai. Muntahin. Ini tandanya nih. Artinya Nyai udah mulai hamil. Muntahin aja. Bener, Dasma udah hamil? Saya kagak tahu, Menir. Tapi perut saya mual, kagak enak bener deh. Iya, saya juga nggak begitu tahu sih, Menir. Tapi lihat laga-laganya sih kayaknya bener. Nyai Dasima hamil. Kita harus ke dokter sekarang. Ayo, come on. Bagaimana, Papi? Papi punya Nyai itu sudah hamil ya? Iya, Nyai Dasma memang sudah hamil. Oh, bagus sekali, Papi. Jadi kita sudah punya anak. Jadi Mami sudah tidak sabar untuk gendong bayi itu, Papi. Iya, Mi, benar. Tapi, Papi, Mami masih punya satu permintaan lagi. Apa itu, Mi? Bawa Nyai Dasima ke sini ya. Dia harus tinggal di rumah ini. Oh, oke. Oke? Oh, ya, oke. Mak, makasih ya. Selama ini Mak udah banyak bantu Ae. Iya. Cuman nih Mak mau pesan wanti-wanti nih sama Nyai. Pesan apa ya? Kalau enti Nyai udah tinggal di rumah sono, Nyai kudu hati-hati. Soalnya bininya si Menir orangnya galak. Masa sih, Mak? Gak percaya kok dibilangin. Nih, lihat nih. Tuh, kasih nih waktu nih, waktu Mak tinggal di sono. Emangnya Mak diapain sampai begitu? Dipukul sama sapu lidi, sampai berdarah-darah. Bagaimana Nyai Dasma? Sudah siap pindah ke rumah Ik? Hei, kamu memang orang bodoh ya? Sudah Ek bilang tidak boleh kerja, tapi masih aja kerja. Kamu tidak mau dengar Ek, mau lawan Ek ya? Kagak Nyonya Menir, Ae kagak pernah mau ngelawan Nyonya Menir. Kamu harus jaga itu bayi Eke. Hati-hati jangan sampai keguguran. Iya. Dan satu hal lagi, kamu hanya mesin pembuat anak. Jadi kamu harus lahirkan anak itu. Awas, kalau sampai anak itu tidak lahir, saya tidak segan-segan bawa kamu ke tiang gantungan. Bener kata Mama, nih Nyonya galak bener sih. Hei, kamu pikirin apa sih? Kagak Nyonya Menir, kagak mikirin apa-apa kok. Dasar pribumi, orang bodoh. Masih untung kamu diangkat jadi nyai, tahu? Supaya kamu tidak jadi orang goblok. Ayo naik, dikit lagi naik. Ayo ya, bawa naik. Aduh. Sabar Nay, sabar, sabar. Ya Allah, istighfar Nay. Aduh. Dat is goed. Oh, yes, man. Dat is geweldig. Oh, ya Allah, Alhamdulillah. Hei, Nyai Dasima. Sekarang kamu orang boleh lihat bayi ini untuk terakhir kalinya. Dan mulai saat ini, kamu tidak bisa datang menemuinya lagi. Mengerti kamu? Cukup, cepat pergi dari sini. Ama, cepat bawa dia keluar dari sini. Saya tidak sudi lihat mukanya dia lagi. Iya, Nyonya. Hei, Papi, cepat bawa dia keluar dari sini. Cepat. Dasima, cepat pergi dari sini. Kenapa nasib saya malam bener? Minum tehnya, Mak. Makasih, Mak. Mak. Iya, Nyai. Kenapa ya? Sekarang Menir kagak pernah lagi datang kemari. Ya, begitulah, Nyai. Kalau kita jadi Nyai, ya satu saat bakal dilupain begitu aja. Nggak usah diambil hati deh. Yang pentingnya segala kebutuhan Nyai kan dipenuhin. Ya nggak? Untuk aja pan udah beres. Tapi kan Ayah beneran cinta sama Menir. Nyai, Nyai. Gini hari masih ngomongin cinta. Nggak ada artinya, Nyi, lupain tuh. Nyai. Ya, Mak. Selama ini kan Emak belum pernah cerita banyak. Sampai Emak dulunya sama Nyai, ya kan? Emangnya dulu Mak apa? Dulu Mak sebenarnya juga jadi Nyai, sama kayak Nyai Desime. Tapi begitu Mak ngelahirin anak, Mak dibuang begitu aja, dilupain. Nyai mah masih mending bisa ngeliat anak Nyai, si Maiske. Kalau Mak sekali juga Mak nggak pernah lihat tuh anak Mak. Terus sekarang anaknya Emak di mana? Dibawa masih Menir untuk ke negeri Belanda. Miska. Hai Dasima. Oh, kenapa kamu kesini? Emangnya uang ik titip sama Ma kurang ya? Menir jahat. Oh, kenapa kamu? Cerita aja kalau ada masalah. Cerita, mungkin ik bisa bantu. Hei. Menir masih cinta kagak sih sama Ae? Menir beneran masih cinta kan sama Ae? Oh, masih. Buktinya ada kan? Ik masih kirim duitnya untuk Nyai, ya kan? Kalau memang Menir masih cinta sama Ae, ada satu permintaan sama Menir. Apa itu, Nyai? Ik bisa kabulkan permintaannya. Janji? Ya, janji, ik janji. Ae mau tinggal di rumahnya Menir. Sudah berkali-kali bilang, Mami tidak mengizinkan itu Nyai kurang ajar datang untuk lihat Meske. Ingat perjanjiannya, Papi. Tapi Mami, tadi Nyai Dasma sudah bilang dia mau di sini sebagai pembantu. Asalkan dia dekat dengan Meske. Mami tidak mau dengar apa-apa. Tidak bisa. Sekali Mami bilang tidak bisa, tidak bisa. Mami tidak mau mentolerir sedikit pun. Tadi Nyai Dasma juga berjanji kalau dia ada di sini, dia tidak akan kasih tahu sama Maiska dia ibunya yang sebenarnya. Walaupun itu dengan perjanjian, Mami tidak mau tahu. Mami tidak kasih izin, oke? Okay? Papi harus tegas. Papi perlu usir dia dari sini, dari villa kita. Untuk apa dia tinggal di sini? Toh Papi juga tidak mau tidur dengan dia lagi, kan? Ayo mohon, Menir. Izinkan Ayo tinggal barengan sama Menir. Ik sudah berusaha, tapi ik punya istri tidak mengizinkan. Ayo rindu sama anak, Ayo Menir. Rindu sekali. Tidak bisa, Nyai. Kamu percuma kamu mohon-mohon. Ik tidak bisa bantu. Menir, dulu kan Menir juga pernah janji sama Ae. Sekarang kenapa Menir bohong sama Ae? Memang Ik bikin berjanji, tapi sekarang Ik tarik lagi. Menir, dengerin Ae ya Menir ya. Ae kagak betah tinggal sini Menir. Apalagi Menir udah kagak pernah datang lagi kemari. Ae bosan sendirian di sini. Ae cinta mati sama Menir. Kamu bilang apa? Cinta mati sama Menir, Ae juga mau diperhatiin sama Menir. Dengar kamu, ya? Kamu jangan bikin ik pusing. Kamu hanya pelacur, tahu? Ae pelacur. Kamu manusia yang paling hina. Mesti Ae lakuin. Buat sekarang ini kagak ada yang bisa Ae lakuin. Karena cinta Ae beneran udah dianggap sampah sama orang yang Ae cintai. Oh, buat apa lagi Ae hidup? Toh sebenarnya Ae juga udah pasti mati kalau kagak Menir Edward yang nolongin. Percuma aja hidup, percuma. Bagaimana ceritanya sih sampai dia mau bunuh diri? Saya juga gak tahu, Mak. Pas saya sampai hutan sono, tiba-tiba aja dia mau bunuh diri. Bang. Makasih ya. Udah nolongin Aye buat nahan gak jadi bunuh diri. Yang kayak gitu mah kagak usah lu besar-besarin. Yang penting sekarang lu udah selamat, ya. Aduh, alhamdulillah udah bisa ngomong sekarang Nyai. Ya Allah, mah sedih hidup berapa hari ini kangen denger suara lo. Syukur deh Neng ya. Emak bukannya nggak setuju sama yang namanya Samiun tadi. Cuman kalau ngeliat lagak-lagaknya, dia kayaknya nggak bener orangnya. Tapi kan dia yang nolongin Ae, Mak. Iya, Mak ngerti. Cuman ya tahu ya, perasaan Mak aja gak enak gitu. Ae yakin, Mak. Insya Allah Bang Miun bener orangnya. Ya syukur-syukur begitu sih. Emak cuman bisa ngedoain doang. Ya. Makasih ya, Mak. Hati Ae tambah adem kalau Mak udah doain Ae juga. Mak selalu ngedoain di sini. Mak doain. Terus, bagaimana rencana lo selanjutnya? Ae juga masih bingung, Bang. Tadi lo bilang sama gue, lo katanya mau ngabur dari vilanya Menir Edward. Iya, tapi kalau misalnya Ae udah keluar dari situ, Ae hidupnya gimana dong? Ah, lu kan masih muda. Tampang kayak lu, masih banyak kok orang yang demen. Udah nggak perawan gini, siapa yang mau demen sama Ae? Gue mau gue jadi laki. Nyai, ya? Tadi ada yang datang kemari ngebilangin babenya Nyai sakit keras katanya. Babe sakit keras? Iya. Ayo mau ke sana sekarang, Mak. Oh, babenya ya. Ya Allah. Ingat ya, Li. Cuma lu satu-satunya harapan gue sekarang, ya. Insya Allah, Pak Haji. Apa yang diomongin Pak Haji sekarang, mudah-mudahan Ae simpan dalam hati Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe. Ada perlu apa lu kemari? Pergi lu, pergi dari sini. Lu udah bukan lagi anak gue. Babe, maafin Ae, Be. Maafin Ae, emang anak durhaka sama Babe. Maafin Ae, Be. Gak bisa. Gue udah bersumpah sampai mati nggak pernah gue maafin lu. Babe jangan ngomong gitu, Be. Babe. Pak Haji, nyebut Pak Haji. Pak Haji. La ilah. Muhammad Rasulullah. Be, jangan pergi tinggalin Ae, Be. Maafin Ae. Be. Maafin. Dasime, awas lo ya. Suatu saat gue bakalan balas apa yang lo perbuat sama si Sadli. Woi. apa aja ya. Haram tau. Kaki lo udah haram tau nggak tinggal di rumah dia. Mending lo pergi lo dari sini lo. Mana selalu pelacur, najis tau gak kayak lo. Ayo lo pergi. Dasar lo, bikin malu aja lo. Lo pergi dari sini. Apaan sih lo? Biarin aja tuh perempuan pergi. Gue. Dasar pelacur, najis tau gak. Pergi dari sini. Pelacur lo. Maaf. Saya janji saya akan pergi dari kampung ini. Pelacur. Dasime, kenapa nasib lu sampai apes begini? Nggak apa-apa, Mak. Lu jangan bohong sama emak. Beneran, Aye nggak apa-apa. Aye terima apa yang dilakuin penduduk sama Aye, Mak. Aye ikhlas. Ya, memang ini salahnya Aye. Makanya Mak bilang juga mulain sekarang. Lu jangan deh bikin perkara lagi, ya. Mak sedih. Udah lu dipukulin sama tuh si Menir. Sekarang caci maki sama warga. Coba. Udah nasib, Mak. Ya, ini nih yang namanya nyainya Menir. Ya harus begini kali. Tapi kalau tadi Mak bilang Aye kagak boleh bikin perkara lagi, Aye kagak setuju. Pasalnya, Mak, mulai sekarang Aye benar-benar harus nentuin jalan hidup Aye. Aye kagak mau begini lagi. Maksud lu bagaimana? Maksudnya, Aye mau kabur dari villa ini, Mak. Aye kagak mau tinggal di sini. Oh, aduh. Jangan, Neng, jangan. Ya Allah, kalau sampai ketahuan sama si Menir, ntar dihukum lagi lu. Kagak, Mak, kagak. Beneran mulai dari sekarang Aye bener-bener harus nentuin jalan hidup Aye sendiri. Apa ini? Itu surat dari Nyai Dasima, Menir. Bener apa dia bilang di surat ini? Iya, Menir. Kurang ajar! Papi tidak bisa bicara sembarangan. Nanti Meske bisa dengar apa yang Papi bilang. Itu bahaya. Apa ini? Ini surat dari Nyai Dasima. Dia berangkat dari villa ini. Hah? Terus kenapa Papi jengkel? Biarkan dia pergi orang itu. Mami, Papi bukan jengkel karena dia berangkat, tapi karena dia pergi bawa semua barangnya yang dikasih oleh Ik. Kurang ajar. Mami, harus hati-hati juga kalau bicara. Ini tidak bisa dibiarkan, Papi. Dia sudah menghina kita. Dia sudah menghina Nederland. Papi harus tangkap dia dan hukum mati dia. Mana sih si codot nih? Lama banget. Bang, Abang beneran ikhlas mau nikahin Aye? Demi Allah, Dasime, Abang ikhlas nikahin lo. Udah deh, lu kagak usah pikiran macem-macem ya. Alhamdulillah. Makasih ya, Bang. Aye bener-bener kagak tahu mau ngebalesnya gimana. Anggap aja nih pernikahan kita, lu ngebales kebaikan gue, ya. Assalamualaikum. Salam, Kong. Iya, Un. Susah dia nyari gue. Ini, Un, kalau gue boleh tahu, siapa sih calon bini lu? Apa dia udah punya walinya? Namanya Dasime binti Haji Mansur. Tapi karena Haji Mansur yang meninggal, Kong Haji bisa dong jadi walinya. Iya, Kong. Ini Aye. Masya Allah. Dasima, kemana aja lu? Malah kawin sama saya sama Iwan lu. Udah Kong, buruan. Udah nggak tahan. Belet amat sih pengen kawin lu. Samiun bin Rojak, saya kawinkan, saya nikahkan kamu dengan Dasima binti Mansur almarhum dengan mas kawin sebuah Al-Quran dibayar tunai. Saya terima nikahnya Dasima binti Haji Mansur almarhum dengan mas kawin Al-Quran dibayar tunai. Bagaimana? Sah? Sah. Alhamdulillah. Kemarilah. Dasime. Iya, Bang. Ceritanya pan kita udah sah nih jadi laki bini. Jadi boleh dong abang apa-apain. Abang gitu aja pakai nanya. Ya abang kudu nanya. Abang pin tahu lo siap kagak buat main kuda-kudaan. Jangankan kuda-kudaan, Bang. Tembak-tembakan juga aja siap. Hah? Tembak-tembakan? Iya. Kayak gini. Dar. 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 Gua dengar-dengar lo udah kawin sama nyanyinya Belanda. Apa bener? Iya, Bang. Wah. Udah kaya dong lo kalau gitu sekarang. Bisa dong lo bayar utang lo sama gue. Nggak gitu, Ustaz. Ya. Alah, Un. Yang namanya nyanyi Belanda, perhiasannya tuh banyak. Nah, lo kan bisa ambil buat bayar utang lo sama gue. Iya kan? Tapi, Bang, itu kan bukan punya saya, Bang. Itu punya bini saya. Gue tahu itu punya bini lo. Tapi lo kan suaminya. Lo kan juga berhak atas perhiasan itu kan? Ya, kecuali kalau lo kalah sama bini lo. Itu lain ceritanya deh. Kenapa lo? Kok muka lo jadi kusut begitu? Abis abang bilang saya takut sama bini. Terang aja tersinggung. Lah, kalau lo kagak takut sama bini lo, kenapa lo tersinggung? Sekarang gue tanya sama lo nih. Lo takut nggak sama bini lo? Ya jelas kagak lah, Bang. Aipan lakinya. Kenapa mesti saya takut? Nah, kalau lo kagak takut sama bini lo, pergi sana ambil perhiasannya dia. Nah, kalau dia kagak kasih, lo paksa aja, Un. Daripada ntar gue yang nyaturin ke rumah lo, mau lo? Mana perhiasan? Perhiasan apa, Bang? Perhiasan lo yang dikasih sama Edward. Hah? Mana? Bawa kemari semuanya. Mana yang lain? Abang ngomong apa sih? Lo jangan belagak pilon deh. Kalau lo sayang sama gue sebagai laki lo, nggak apa-apa dong kalau bandak lo gue minta. Jangan, Bang. Ini perhiasan kan buat hari tua kita entar. Ah, entar juga kalau gue mati, paling lo kawin lagi. Sini, sini. Pelit banget sih lo sama laki. Sini. Sana lo. Asal lu tahu ya, sial gue punya bini kayak lo. Apa lo? Waduh, bisa cuma nangis doang. Tadi rodok lu ya, Won. Utang yang kemarin aja belum kelar lu lunasin. Sekarang lo mau minta utangan lagi sama gue. Tolong deh, Bang. Saya habis kali judi lagi nih. Masalah lo sendiri. Ngapain juga lo pakai acara main judi segala? Tapi, Bang. Alah, Un, pokoknya kagak bisa. Mulai sekarang nih, kalau lo mau pinjam duit sama gue, lo kudu naro jaminan sama gue. Tapi kalau lo kagak ada jaminan, jangan harap gue mau minjemin sama lo. Jaminan? Kenapa nasib saya buruk amat ya? Kenapa lagi ayah nyiksa saya terus? Sampai dia bilang ayah ini ngebawa sial buat dia. Kalau emang ayah ngebawa sial, kenapa ayah masih hidup? Kenapa ayah kagak pernah diizinin buat tahu siapa cinta ayah yang sebenarnya? Oh, jadi ini mari lo ya? Gue cari-cari nggak ketemu. Abang? Sama abang lo. Banda udah habis. Diam lu. Gua diam. Lu mau gua apa-apain? Serah gue. Ikut gue. Ikut. Lu. Bang, ini dia nih jaminan ayah. Yang begini lu buat jaminan? Masih anget kagak dia buat temenin tidur, ha? Bukan cuma anget, Bang. Tapi anget-anget kuku. Lu pan? Iya, Bang. Dia Dasime, anaknya Haji Mansur. Sekarang saatnya gue ngebalas sakit hati si Sadli sama lo, Dasime. Abang, lo kira gue bakal mau ambil, ha? Gue mau balas sakit hati gue karena lu udah permainkan keluarga gue. Ngerti lo? Saya tahu, Bang. Saya salah. Saya minta maaf, Bang. Saya udah ninggalin si Sadli. Maafin saya, Bang. Maafin lo, hah? Gue udah balas budi dengan kata maaf dari mulut. Ngerti lo? Lu sekarang udah jadi budak gua. Jadi lu harus mau apa aja yang gua lakukan. Ngerti lo? Astagfirullahaladzim, Abang. Mohon, Bang. Yang ngelakuin ini ke ayah, saya nggak bisa ngelakuin sama orang lain. Gua nggak peduli lu mau suka sama gua apa enggak. Astagfirullahaladzim. Bang, jangan lakuin, Bang. Jangan, Bang. Sadli, tapi dia itu udah sima. Dia udah pernah nyakitin hati lo kan? Gua mau balas sama dia sekarang. Ayo dong maafin dia, Bang. Apa lo kata? Lu udah maafin dia? Iya, Bang. Ayo dong maafin dia dari dulu, Bang. Sejak dia ninggalin ayah. Sime, bikin baju lo. Bang? Iya, Dasime. Ayah mau minta maaf. Dulu kan ayah pernah kabur di pernikahan kita. Lo udah gue maafin. Kagak usah lagi lo minta maaf sama gue. Bener, Bang. Abang udah maafin ayah. Iya. Kalau ayah boleh tahu, sekarang abang udah punya istri. Kok abang berhenti? Ayah nyinggung perasaan abang ya? Kagak. Lu kagak nyinggung perasaan gue. Terus kenapa dong diem aja? Abang berhenti karena abang pengen jawab pertanyaan lu tadi itu. Dasime, sejak pernikahan kita yang gagal itu, sampai sekarang, gue kagak pernah kepikiran untuk menikah lagi. Diminum, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Belanja apaan aja lu? Sampai banyak begitu? Hah? Ini, Bang. Ayo beliin tembakau nih buat abang nih. Nah, yang begini nih gue demen dari lu dari dulu. Hah. Emang lu adik gue yang paling baik, Sadli. Terus, buat Dasime lu beliin apa? Ada, Bang. Pengen tahu aja, Bang. Mana-mana? Gue pengen lihat. Nih. Mau kayak gile lu, Sadli. Hah. Ada angin apaan lu sampai beliin Dasima beginian? Lu kena, hah? Nih, Dasime. Kalau adek gue udah ngebeliin ginian, tentu artinya dia pengen lihat lu rajin sholat udah sekarang. Ngerti kagak? Iya. Makasih ya, Bang. Iya, Dasime. Kayaknya orang dua ini emang jodoh. Tapi bagaimana caranya? Dasima pan masih bininya Samiun. Ayo sama-sama. Ya, pasang. Nih, gua pasang di atu. Nih. Gua patok ya. Udah buka. Udah nih semuanya nih. Nah, gua menang lagi. Bayar. Makanya, lu kalau masang jangan banyak-banyak taruhannya. Jadi lu udah sedia tuh duit lo. Belagu lo, banyak bacot lo. Baru menang kayak gitu aja udah belagu. Belum pernah tanda tangan gue lo. Gawat kalau begini ceritanya. Bagaimana ya caranya supaya gue bisa dapat duit lagi dari Rojali? Apalagi yang mesti gue gadein? Lo emang kagak tahu waktu ya. Ngapain lo bang lama-lama begini pakai acara ke rumah gue? Maaf bang, soalnya ada yang penting saya mau omongin sama abang. Ya udah cepet lo ngomong. Loh, kok lo malah bengong? Lo mau ngomong kagak? Maaf bang, maaf. Sebenarnya maksud kedatangan ayah kemari, ayah pengen jual Dasima sama abang. Dasar laki-laki kurang ajar lo. Udah lo habisin harta gue, lo gadein gue, sekarang lo mau jual gue. Udah. Lo juga yang bejat, Un. Masa bini lo sendiri lo mau jual? Saya butuh duit, Bang. Saya kagak butuh bini. Apalagi model kayak dia, yang bekasnya Belanda. Heh, Samiun, lo emang gak punya harga diri ya? Diam lo ya. Gue kasih tahu sama lo ya, Samiun ya. Allah maha mengetahui kalau lo bejat. Kurang ajar lo. Ah, kagak usah bawa-bawa nama Allah. Lo tahu dong diri lo siapa, hah? Lo pan nyai. Bawa nama Allah lagi. Lo emang mau jual berapa di sini? Mulai ini hari, Dasime binti Mansur resmi diceraiin sama Samiun bin Rajab. Bagaimana? Sah? Sah. Jadi Dasime, sekarang lu bukan bininya Samiun lagi, ya? Iya. Sadli, lu kagak boleh ngawinin Dasime. Lu kudu sabar. Lu tunggu 3 bulan buat masa lidahnya. Paham? Iya, Kong. Nah, Sadli, mulai 3 bulanan nih, lu nyiap-nyiapin diri lu lah. Bakal pertama. Betul kan? Ik ingin bercerita dengan kamu-kamu orang. Ik sudah capek mencari Nyai Ik. Ya, Ik meminta kerjasama dengan kamu-kamu orang. Siapa-siapa saja yang bisa kasih tahu di mana Nyai Ik dapat hadiah. Menir, saya boleh tanya kakak? Apa yang kamu mau tanya? Hadiahnya gede nggak? Hadiahnya gede, tentu hadiahnya gede. Ik orang besar kan? Yang paling penting, siapa-siapa saja kasih tahu di mana Nyai, kasih Nyai ke sini, hadiahnya dapat. Kamu jangan main-main sama Ik ya. Kamu yakin Nyai Ik ada di rumah Rojali? Yakin banget, Menir. Ngapain sih saya bohong? Kalau kagak salih sih, nih hari nih, Nyai Dasime mau dikawin sama si Sadeli. Sadelin tuh adik si Rojali yang tukang kade. Kurang aja si Sadeli, berani mencuri Nyai Ik. Iya, Menir. Saya udah sering bilang sama Sadeli, baiknya sih Nyai Dasime dibalikin sama Menir. Tapi dia aja kagak mau dengar. Itu si Sadeli nggak boleh dikasih ampun. Benar, Menir. Dibunuh aja Sadeli, Menir. Kalau perlu, aminnya Dasimenya sekalian. Ya, ini duitnya. Kamu. Makasih, Menir. Makasih. Bagaimana sih tukang haji? Udah tengah hari bolong begini belum juga kelihatan batang hidungnya. Sabar, Bang. Ntar lagi juga datang dia. Iya nih, yang mau kawin adeknya, abangnya juga ikut-ikutan sewot. Mau kawin juga, Bang? Bisa aja, Pok. Apa gue jemput aja dia? Udah kagak usah, Bang. Ntar lagi juga datang dia. Iya, sabar. Ewat amat sih. Buset dah. Sejak kapan kok ngaji datang kemarin naik kuda? Udah kayak Belanda aja deh. Iya. Hei, Sadli! Jangan sembunyi di dalam. Keluar! Come here, Sadli. Siapa itu yang nyariin lo? Hah? Kedengerannya kayak suara Menir Edward. Bang, abang jangan keluar ya. Bahaya, di sini aja. Biar di sini. Udah abang hadapin ke Belanda. Jangan, abang. Bahaya. Abang bisa diapa-apain sama dia. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, abang. Bang, hati-hati, Bang. Kenapa cari aja? Kamu benar bernama Sadli yang mencuri Nyai? Iya. Kurang ajar kamu orang. Sadli! Abang Sadli, abang jangan pergi, abang jangan pergi ninggalin saya, Bang. Abang cinta sejati saya, Abang. Abang jangan mati, Abang. Abang juga. Kenapa lo mau kebahagiaan gue? Saya terbelanda kurang ajar!